Au fracas de la déflagration qui a ébranlé les fenêtres de ma chambre, j'ai cessé d'écrire. Saisi, attendant une seconde explosion, j'ai quitté ma table. Où l'explosion a-t-elle pu se produire ? Ai-je demandé. Tout près d'ici, probablement, ai-je répondu. Je suis allé dans la cuisine et me suis tenu au milieu. Qu'est-ce qui t'a poussé vers la cuisine ? Me suis-je dit à moi-même. Est-ce pour être bien certain que les combats se déroulent au cœur même de chez toi ? Je n'ai pas répondu. Quoiqu'encore toujours inquiet, je suis retourné dans ma chambre pour reprendre mes travaux d'écriture. Alors quoi ? M'a demandé mon autre moi-même. Tu ne veux pas faire comme tout le monde ? Sortir une valise dans laquelle tu rangeras les documents et les quelques objets dont tu auras besoin pour t'expatrier ? Tu ne veux pas faire comme tous ceux qui ont quitté les quartiers touchés par les bombardements, tous ces quartiers changés en décombres ? Je l'ai écouté en réfléchissant profondément à ce qu'il avait dit en moi et je lui ai souri. As-tu vraiment pensé que je pourrais quitter ma maison ? Ai-je dit ? Que je pourrais laisser ma table de travail, celle-là même où j'ai écrit mes romans, mes récits, sur laquelle j'ai dessiné les couvertures de mes livres, où j'ai lu tant et tant de livres ? Non, je ne quitterai pas ce chez-moi. Je ne m'expatrierai pas, quoi que devienne le dehors qui nous cerne. Mon moi-même a ri, malgré des signes évidents d'inquiétude. Tout ce que tu viens de mentionner se retrouve. Mais la vie, quand elle s'en va, ne se remplace pas. De quelle vie est-ce que tu parles ? Ai-je dit. Tu parles des jours passés ? Est-ce de cela que tu parles ? Ou bien parles-tu de la vie que j'ai laissée dans chacun des livres que j'ai lus ? La vie que j'ai nourrie, de toutes les amitiés que j'ai nouées, pas uniquement avec leurs auteurs, mais aussi avec leurs personnages. Près d'eux, j'ai vécu des jours entiers, parfois des mois. Sur eux, j'ai veillé une année, parfois davantage. Comment pourrais-je laisser Naguib Mahfouz ? Ai-je poursuivi. Comment pourrais-je laisser le roi Lear seul face à son destin ? Comment ne pas inciter Hamlet à mettre fin à ses tergiversations et à sa philosophie à laquelle je n'ai jamais adhéré ? Comment pourrais-je interrompre le dialogue avec Raskolnikov au sujet du châtiment divin et du jugement profane des hommes ? Et qui défendrait ces statuettes de Pouchkine et de Gogol, ces photos de Tchekhov et Hemingway ? Qui protégerait de la destruction les vinyles de Beethoven, de Tchaïkovski, de Rachmaninov ? Dis-le-moi. Comment pourrais-je quitter ma maison, m'éloigner de mon bureau ? Ai-je dit ? Et tout cela pourquoi ? Ai-je dit après avoir avalé ma salive ? Est-ce pour sauver uniquement mon corps ? Tu sais que derrière moi, dans ce bureau, ce ne sont pas des livres, des bibelots et des photographies que je laisserai, mais mon âme. Le corps pourrait-il survivre sans âme ? Ai-je poursuivi ? C'est pour cela que je ne partirai pas de chez moi, car il n'y a pas de valise assez grande pour contenir mon âme. Elle se trouve dans tout ce que tu vois dans cette pièce. Ces milliers de livres, ces centaines de disques micro-sillons, ces dessins, ces tableaux, ces images. Vas-y, toi, ai-je dit. Sauve-toi si tu veux. Quant à moi, tant qu'il me restera un souffle de vie, je resterai chez moi, dans ma maison. Assiégé civil, mon corps s'est habitué à quelque chose que j'aurais pu penser jamais possible. Il mange de tout. Les feuilles des arbres, le pain de lentilles, la viande de chat et de chien, mes dents peuvent même mâcher les pierres. Chez nous, prostré, ma mère me dit « Et après, comment tout ça finira ? Regarde le corps de ton petit frère. » Mon père, lui, a des rides sur le visage qui font peine à voir.
je sors marcher. Je vois que maintenant il y a des usuriers du siège. Bien qu'ils vivent parmi nous, j'ai compris qu'eux vivaient en se nourrissant de notre sang. Alors j'ai pensé que je défierais la mort. J'ai décidé de la traverser et passer par-dessus elle. J'ai songé à mon amour de l'autre côté et j'ai couru, ma poitrine offerte, j'ai crié à en perdre le souffle, je briserai le siège. Un type sur un toit au loin m'a répondu avec 2 mots. Un pour mon cœur, l'autre pour ma poitrine. Le premier m'a libéré, moi seul, du siège, tandis que l'autre me maudissait. Mon pote m'a traîné jusqu'à ma mère, elle me dit « Ah, si seulement ce type m'avait répondu à moi. Mon fils, pourquoi ne m'a-t-il pas tué à ta place ? Mon âme est montée au ciel. » Alhamdulillah Rabbil Alamin. ويجعل مأواك الجنة. ادعي له بالجنة، ادعي له. ادعي له بالجنة، الحمد لله. الله يكسر ايديها اللي ضربه. يعني يا ريت حتى لك كثير يا الله. الحمد لله، الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. على الناس أطفال تحت الخوف كل دقيقة، قذائف الإجرام تقتل كل روح بريئة، والناس باليرموك محاصرة ما حدا ناصرة، عم بتموت كل يوم من الخوف نسيوا ريحة الخبز بس عرفوا مين صادرة. مظاهرة ولا مظاهرة طلعوا ليفكوا الحصار، حصار النظام الفاجر بده الانتصار، على حساب طفل جوعان على حساب خضر عفان، من المصر قريب من قناصة النظام أو حتى من التعذيب غريب. كيف كل العالم ساكت، عالم جاءت وخافت، حتى ريحة الشجر مات بس شعبي ما بيموت، شعبي رح يبقى صامت، رح يبقى صامت. الرجال ما بتبكي عمي، الله يرحمه. الرجال ما بتبكي، بدعوا له بالرحمة بس. ثاني واحد. الحمد لله، الحمد لله. الله يرحمه. يلا يلا خلص يلا. بدني تعود على شي بعمري ما تخيلت شوف جسدي عم يقبل ياكل كل شي ورق الشجر، خبز من العدس لحم كلاب وقطط، اسناني صارت تطحن الحجر، قاعد بالبيت عم بطلع بعيون امي بتقلي وبعدين مع الحالة شوف كيف صار جسم ابني الصغير من الحالة، ابوي تجاعيد بوش الحد بتقطع الوريد، بطلع بمشي بلاقي انه صار في تجار للحصار رغم انه عايشين معنا، بس فهمت انه هن عايشين عم يتغذوا من دمنا، فكرت بدي اعبر معبر الموت، فقررت انه اعبر واجتازه، فكرت بحبيبتي برا وانا راكد قطعنا البازو، عم بفكر بدي فك الحصار، طلع كل اهلي ليعيشوا بامان القصف الديوان، قربت اكتر عالحاجز شفت وحوش لابسين اقنعة انسان عابس، قربت اكتر صرت اصرخ بدي فك الحصار، جاوبني واحد واقف على سطح بعيد بكلمتين، كلمة لقلبي كلمة لصدري، فكت لي حصاري وحدي، طلعت روحي لعند ربي، رفيقي سحبني وداني عند امي حرقت قلبي وقالت لي يا ريت اللي ضربك ضربني، يا ريت اللي قتلك قتلني، يا قتلني، يا قتلني، يا Yarmouk. Cette chanson, c'est de vraie histoire qui a bercé de notre ami dans le siège. Et les voix, c'est ses parents. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين فاتحة يا شباب على حب النبي المبارك. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
الرجال ما بتبكي عمي الرجال ما بتبكي بدعوا له بالرحمه ثاني واحد الحمد لله الحمد لله الله يرحمه يلا يلا خلص Merci. Merci. Personne ne quitte sa maison. À moins que sa maison ne soit devenue la gueule d'un requin. Tu ne cours vers la frontière que lorsque toute la ville court également, avec tes voisins qui courent plus vite que toi. Le garçon avec qui tu es allé à l'école, qui t'a embrassé, ébloui une fois derrière la vieille usine, porte une arme plus grande que son corps. Tu pars de chez toi quand ta maison ne te permet plus de rester. Tu ne quittes pas ta maison si ta maison ne te chasse pas. Du feu sous tes pieds, du sang chaud dans ton ventre. C'est quelque chose que tu n'aurais jamais pensé faire jusqu'à ce que la lame soit sur ton cou. Et alors, tu portes encore l'hymne national dans ta voix. Quand tu déchires ton passeport dans les toilettes d'un aéroport en sanglotant à chaque bouchée de papier pour bien comprendre que tu ne reviendras jamais en arrière. Il faut que tu comprennes que personne ne pousse ses enfants sur un bateau, à moins que l'eau ne soit plus sûre que la terre ferme. Personne ne se brûle le bout des doigts sous des trains, entre des wagons. Personne ne passe des jours et des nuits dans l'estomac d'un camion en se nourrissant de papier journal, à moins que les kilomètres parcourus soient plus qu'un voyage. Personne ne rampe sous un grillage. Personne ne veut être battu, pris en pitié. Personne ne choisit les camps de réfugiés ou la prison. Parce que la prison est plus sûre qu'une ville en feu. Et qu'un maton dans la nuit vaut mieux que toute une cargaison d'hommes qui ressemblent à ton père. Personne ne vivrait ça. Personne ne le supporterait. Personne n'a la peau assez tannée. Rentrez chez vous. Les Noirs, les réfugiés, les sales immigrés, les demandeurs d'asile qui sucent le sang de notre pays. Ils se sentent bizarres, sauvages. Ils ont fait n'importe quoi chez eux et maintenant ils veulent faire pareil ici. Comment les mots, les sales regards peuvent te glisser sur le dos. Peut-être parce que leur souffle est plus doux qu'un membre arraché. Ou parce que ces mots sont plus tendres que 14 hommes entre tes jambes. Ou ces insultes plus faciles à digérer qu'un os, que ton corps d'enfant en miettes. Je veux rentrer chez moi. Mais ma maison est comme la gueule d'un requin. Ma maison, c'est le baril d'un pistolet. Et personne ne quitte sa maison. À moins que ta maison ne te chasse vers le rivage. À moins que ta maison ne dise à tes jambes de courir plus vite. De laisser tes habits derrière toi. De ramper à travers le désert. De traverser les océans. Noyer, sauver, avoir faim, mendier. Oublier sa fierté. Ta vie est plus importante. Personne ne quitte sa maison jusqu'à ce que ta maison soit cette petite voix dans ton oreille qui te dit « Pars. Pars d'ici tout de suite. » Je ne sais pas ce que je suis devenu, mais je sais que n'importe où, ce sera plus sûr qu'ici. Je veux la liberté. Je l'ai écrit avec un crayon. Malheureusement, je n'ai trouvé que la douleur. Une enfance jetée sur les routes, des maisons détruites. Haram, haram, des gens noyés sous les soucis. Le soleil ne se lève plus. Le ciel est gonflé de nuages. Haram. Je suis sorti de la maison. J'ai senti l'odeur de la poudre. Du haut du minaret, des voix crient « Rentrez chez vous !»
une pluie d'obus s'abat sur le quartier. J'ai frôlé la mort, j'ai frôlé le danger. J'ai continué mon chemin et la mort me talonnait. Les gens disent « Allahu Akbar ». J'ai vu le quartier, sa couleur a viré au rouge. L'odeur de sang et des lambeaux de chair qui s'éparpillent sous mes yeux. J'ai couru pour aider mon ami, il est blessé. Les hôpitaux réclament du sang et les mosquées crient. Les murs dans les rues sont devenus blancs, recouverts de faire-part de décès collés. Un jour noir. Haram, tu me voles tous mes rêves. Haram, ce que je dis et ce que je pense te dérange. Haram, tu bafoues ma liberté et ma foi. Haram, tu ne m'écoutes pas. Tu ne m'écoutes pas. Une petite fille pleure, une étrange douleur l'étreint. Elle entend la mort qui rôde autour d'elle. Son corps tremble. Où est la chaleur? Où sont passés l'amour et la conscience? Elle demande à sa mère pourquoi la nuit est devenue si longue. Papa, quand reviendra-t-il de voyage? Pourquoi il était habillé d'un voile blanc et ses yeux fermés? Pourquoi est-il parti en emmenant avec lui ma sœur Hanin? Haram, maman, s'il te plaît, réponds-moi. Dis-moi ce qui se passe autour de moi. Maman, ouvre les yeux et parle-moi. Maman, maman, Haram, tu me voles tous mes rêves. Haram, ce que je dis et ce que je pense te dérange. Haram, tu bafoues ma liberté et ma foi. Haram, tu ne m'écoutes pas. Tu ne m'écoutes pas. Lorsque le départ me sembla nécessaire, je me ramassai telle une valise bien chargée, fissurée par la perspective du départ, coincée au milieu des bagages de l'attente. Je serrai mes sensations d'une corde de fibres et domestiquai mes yeux pour me poser. Lorsque j'étalai son contenu sur une terre nouvelle, que je tassai le reste de l'exode au-dessus des étagères de poussière et que je rapprochai le clou de ma solitude au mur. Lorsque l'idée du départ inspirateur vint à surgir, j'oubliai dans la précipitation de mon âge de murmurer le nom de mon coin. Je contraignis les désirs, attirai les intentions et mon âme sans cils ni paupières flottait telle l'arche de Noé. Elle examinait avec neutralité un visage ancien ou l'un de ses traits. Lorsque le départ m'inspira la révolte, je lâchai les rênes anciennes et obstinées de mes pensées. Mes mains tremblèrent, j'imprégnai mes yeux des fissures murales et mouillai ma poitrine. Lorsque l'idée du départ, inspirateur de la proximité, vint à surgir, je devins lointain, très lointain. Je ne vais pas dépenser le peu de temps que j'ai dans la haine. Je vais imaginer une terre où je planterai mes ongles, terre délimitée par mon ombre, quelques expériences et peut-être un ami. Je vais imaginer un palmier qui verserait du miel sur moi, sous mes côtes, des vergers immenses d'orangers et mon pays, une racine de menthe réjouie dans l'iris. Je vais imaginer un ciel au cœur duquel je planterai mon aile, je soumettrai le cerf-volant à l'humeur du voyage avec pour bagage du raisin et une mémoire. J'exilerai mon souci hors de la maison et m'écroulerai sur un sofa, le corps riant. La porte qui conduit au paradis, je la fermerai et me préparerai à attaquer des possibles moins monotones. Elle court plus vite que le fleuve pour le surprendre à son arrivée à l'estuaire.
lui glisse sous l'aisselle une branche d'eucalyptus contre la toux et 3 pièces en étain qui deviendront de l'or au contact du couchant. Elle lui crie entre 2 vagues le nom de celui qui l'accueillera de l'autre côté de l'horizon, reconnaissable à la fleur blanche derrière l'oreille et cette manière de s'asseoir sur la mer comme au bord d'un chemin. Je sors de ma ville. Je quitte ma patrie. Je secoue sur elle le poids de mes longues douleurs. Dessous mon manteau, j'ai caché mon secret. À sa porte, ensemble, je les enfouis. Ma grande cape, c'est le ciel maintenant, et ses lampes. Sous la porte de ma ville, cette nuit, je rampe. Je refuse le guide, même si la face du désert en seau d'eau de mystère se mêle à mes yeux. Je sors. Je suis comme l'orphelin, sans compagnon pour mourir à sa place. Ce que je veux, c'est tuer le pesant de mon âme. Et j'ai jeté du lit l'ami qui troublait ses élèves, car personne n'est à ma recherche, personne, sinon moi, ancien. Je serais ces pierres si je me retournais. Je serais ces pierres ou ces météores. Disparaissez sous le sable, pieds de repentir. Par l'enfer, je vous supplie, ne suivez pas mon exil. Éteignez-vous, haute lampe. Je ne veux pas voir mes vêtements noirs. Désert. Ô toi, désert, tends-moi. Dure ton secret, afin que mon chemin soit de pure douleur. Afin que mon chemin efface toute douleur abandonnée, afin que mon cœur mourant devienne transparent, afin qu'en toi, désert, je ressuscite. Mort, je vivrai dans la ville sereine que gonfle la lumière, la ville où habite le soleil de midi, où habitent les visions buveuses de lumière, les visions cracheuses de lumière. Oh, ma ville, es-tu le mirage de celui qui n'a plus de chemin? Ou bien, est-ce toi la vérité? Est-ce toi? Haram. Vous allez danser avec nous dans cette chanson. Haram. Haram. نادين. بدي حريتي كتبتها بالقلم، بس للأسف ما عم لاقي غير الألم. طفولة شردت بيوت عم تنهدم. حرام حرام الناس غرقت بالهموم. الشمس ما عاد طلعت سما كلها غيوم. ريحة البارود وصلت للنجوم. حرام حرام البارود أصوات من المآذن رجعوا على البيوت قذائف عم تنهال على الحرارة مثل المطر حسيت بالخوف أكتر حسيت بمعنى الخطر كملت طريقي الموت عم يقرب أكتر وأكتر أصوات الناس عم بتقول الله أكبر شج الحارة صار لونها أحمر ريحة الدم والأشلاء قدامي عم تتبعثر ركضت لحتى ساعد في كل جريح المشافي من دم الجوامع عم بتصيح النظام بالشوارع صار أبيض من نعوان اللي تزهقت باليوم الأسود. حرام تسرق مني كل أحلامي يزعجك رأيي وكلامي تكفر حريتي وإيماني ما تسمعني
وجع الغريب. تسمع صوت الموت صوت قريب بيرجف جسمك. وين الدفا وين اختفى الحب والضمير. تسأل امه ليش الليل صار طويل. وامتى بابا بده يرجع من السفر. وليش كان لابس مشط بعيونه مسكرين. وليش تركني واخذ معه اختي حنين. يا ماما ان شاء الله ردي علي. قوليلي شو اللي بيصير حوالي. يا ماما فتح عيونك سمعيني صوتك. ماما حرام تسرق مني كل احلامي. يزعجك رأي كلامي. تكبر حرتي وايماني. ما تسمعني تسرق مني كل احلامي. يزعجك رأي كلامي. تكبر حرتي وايماني. ما تسمعني pour la Syrie, la Palestine, pour tout le monde. Peace. حرام. Merci. Errant, je lance mon visage au matin, à la poussière. Je le lance à la folie. Mes yeux sont d'herbe et d'incendie. Mes yeux, drapeaux et migrateurs. Errant, je lance mon visage au matin à la poussière. Né au terme du chemin, je crie. Écris avec moi le chemin et la poussière. Dieu, quelle est belle l'errance où m'emporte mon visage, l'errance où je déborde de flammes. Ô tombe, ma fin à l'orée du printemps. Loin, derrière ses pas, des loups mordent le clair de lune. Loin devant ses pas, des étoiles éclairent le faîte des arbres. À proximité de lui, un sang coule des veines de la pierre. Aussi, marche-t-il jusqu'à se dissoudre et que l'ombrage le boive au terme de ce voyage. Et je ne suis que lui. Et il n'est que moi dans la dissemblance des nuages. Me voici en route pour ma terre seconde, emportant avec moi mes drapeaux et mes vents. Le jour se meurt, traînant derrière lui les chariots des holocaustes, traînant les demeures. L'obscurité m'envahit. Ce labyrinthe est sans clarté. Le feu que j'ai pris pour de la lumière m'a aveuglé, perdu. Son présage à peine touché qu'il m'a réduit en morceaux. J'ai rassemblé mes morceaux et les ai confiés à mon reflet. Mais dans le reflet, je n'ai pas vu de reflet. J'ai ramassé ma voix dans l'espoir d'entendre et appeler. Son image m'est apparue. Son image d'avant, non celle d'aujourd'hui, que j'ai prise amoureusement et qui m'a ramenée en arrière, en quête de ce qui n'est plus. En arrivant sur le trottoir des réfugiés, elle s'est évaporée et je suis tombé, telle la cendre de ceux qui n'ont plus d'illusions. Misère de tomber là où on n'enterre pas les morts. Je me prendrai par la main
et rentrerai, non pour rentrer, mais pour trouver ma mort comme je l'entends. Demande d'embauche. Mon curriculum vitae est l'écriture. Dans la nouvelle patrie, mon âge, j'épelle encore les panneaux et ne marche pas sans guide, là où le soleil efface mon âge. Je synthèse avec ma liberté comme une brebis solitaire et aventureuse en dehors du troupeau. Ici, je m'inscris sans langue dans un nouveau troupeau, en des pâturages plus beaux. Si vous me comprenez, j'ai besoin d'une fonction pour de nouveau sauter comme une brebis solitaire et aventureuse, jusqu'à ce que je tombe morte devant ma liberté. Je n'appartiens à rien dans ce pays, hormis la mer qui regorge de cadavres. La Libye est le cimetière de ceux que j'aime, le radeau de ma famille et au plus un amphithéâtre. Vous qui appartenez à cette grande ruine et à la boucherie de la vie, voilà que je voulais abandonner avec son hymne masculin, son drapeau laid, ses couleurs de cuivre, les trafiquants de lait de bébé, les seigneurs de la guerre et ceux qui spéculent sur le pain des gens. Vous pouvez vous en réjouir, car même ici je n'appartiens à rien ni à personne. C'est que le pays est très ordonné et les gens vaquent à leurs occupations, et moi, à cet âge avancé de la vie, je ne sais vers quelle direction me tourner. La patrie est une chose que tu connais. Elle est ton amie, ton manteau accroché dans l'entrée. Alors que je porte mon manteau sur le bras et ma valise est à la porte. Qui suis-je encore quand mon visage, mon nom, la fleur de ma jeunesse, ma langue, ma voix, ma mémoire sont restés là-bas? Habillée des débris de mon pays, je ne fis pourtant pas un seul pas. Je suis de là-bas, mais je ne suis pas là-bas, ni ici. Mon pays, je suis les lambeaux de ces morts et les yeux de ces enfants égorgés dans leur sommeil. Je suis la nuit de leurs cris, l'instant ultime de leur vie. Je suis les décombres que dispersent les mains des mères et qui ne trouvent rien que bout de leurs doigts sur cahiers de chansons, une poupée sans tête, une chaussure. Je suis le pot de menthe sauvage et d'églantier. Je suis la porte de la maison, un cadre sans image. Je suis place d'exécution, chaîne, prison, incendie, sang. Je suis les minarets écroulés, et les églises, et les maisons, et l'histoire, et les discours. Je suis les va-nu-pieds, et les dévêtus, et les affamés, et les réfugiés, et les évadés des yeux de la mort qui courent vers la mort. Je suis la robe des vierges éclaboussée de sang, cadavre sans nom. Je suis la tombe du récit écroulée sur les mots. Toi, t'es réfugié. C'est ce qu'on m'a dit quand je suis né. Ils ont réduit mon pays à un bout de tente. À Yarmouk, j'ai vécu. J'ai vécu la guerre. J'ai vu les nuages pleurer des bombes. J'ai vu des gens ne pas se soucier de leurs voisins. J'ai quitté le pays quand la haine s'est répandue. Quand un frère massacrait un autre frère. Quand le sang a coloré la terre. Quand la voix de la mort s'est élevée. Quand les maisons s'effondraient. Quand on a fabriqué un cercueil à ma taille.
Je me suis exilé pour oublier et commencer une deuxième vie. Arrivé en Europe, l'histoire s'est répétée une deuxième fois. Toi, t'es réfugié. C'est ce qu'on m'a dit quand je suis arrivé. Ils ont réduit ma peine à un bout de tente. Mais j'ai recommencé à vivre. J'ai vécu l'amour et la haine. J'ai ressenti la sincérité et l'hypocrisie. J'ai vécu le racisme, le délit de faciès, des ressentiments factices. Vous ne méritez que mon crachat. Par contre, vous êtes fort pour hashtaguer, copier, coller. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. Et je voyage. Je viens d'un pays d'où le ciel pleure des bombes. Obligé de vivre caché, j'ai déjà creusé ma tombe. N'importe lequel de mes frères pourrait presser la gâchette. J'ai laissé mon père et ma mère dans un endroit où tout est sombre. Chez nous, les rumeurs d'espoir se ravivent. Les rumeurs le soir, du sang sur le parvis, la terreur, le roi, ces gens qui sont partis, toutes ces balles qui ont laissé des âmes sur le parking. Les blocs se vident, il n'y a que des immeubles échoués. Les morts sont vus et les familles déchirées, vivre ou mourir, ce n'est plus à nous d'en décider. Tous courir vite si on ne veut pas en décéder. Aujourd'hui, je voyage mes soucis comme bagages. Faut que j'esquive les parages pour la destination. Déterminé comme les balles, déterminé comme les braves. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. Et je voyage. Je viens d'un endroit où les gens n'ont plus le droit de vivre. Guerre, tuerie, haine, mort et des fleurs fanées. Pas d'espoir dans la paix si la paix est celle d'un dictateur. La guerre vous a changé, vous avez trop parlé, c'est mon tour. Des enfants meurent, c'est la famine et c'est devenu normal. La moitié du peuple est réfugié et l'autre moitié massacrée. Réfugié depuis ma naissance et même avant de naître. Je vis dans un monde vide comme un tambour. On nous oblige à vivre et à mourir dans l'ignorance, notre vie tracée d'avance. On doit rester dans l'obscurité, on doit oublier nos rêves. Nos consciences ont été condamnées à mort. Le bruit des balles, l'odeur de la mort et des canons. Je n'ai rien. Je me défends en écrivant. Je m'endors un instant. Je me réveille. Je retrouve la même réalité. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. Et je voyage. Et je voyage. Et je voyage. Et je voyage. Pas de nationalité, on voyage. انت لاجئ هيك قالوا لي وقت ولدت اختصر وطني بخيمة باليرموك انا عشت الحرب شفت الغيمة بالخنابل شفت الشعب بين حرب والثانية عالثاني ماله سائل تركت البلد لما الحق زاد لما الاخ اخوه بات لما اللون الاحمر على الارض ساد لما صوت الموت علي لما كنت بناس تروي لما تابت في صدري صوت الموت هلا سوي بحياة ثانية صرت عروبة لسه عادت مرة ثانية انت لاجئ هيك قالولي وقت وصلت اختصر وجعي بخيمة رجعت عشت الكره والحب عشت النفاق والصدق عشت العنصرية تحس فرق العقل مشاعر افتراضية قليل عليكم بس شاطرين بس هاشتاج مسخ وراس J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. Et je voyage. حرب قتل حفظ موت وين وارد دخلان ما في امل من السلام اذا
سلام ديكتاتوري الحرب غيرت نفوس حكيتو كتير صار دوري أطفال تموت ناس تجوع صارت عادة نص الشعب لاجئين الثاني إبادة لاجئين من الولادة وحتى من قبل عيش بعالم قلبه فاضي وحتى أفضل من الصابر فرضوا علينا نعيش نموت بالجهل حياتنا كتبت كيف تكون من قبل انه يبقى بالظلام انه ننسى الاحلام حتى ضمير الناس اتحكم من زمان بالاقدام اطفال رصاص ريحة الموت والمدافع ما معي شي حاول بألمي انه دافع رافع عيد سلام اي سلام بوشي مدافع بخفى شوي برجع بصحى بلاقي حالي بنفس الواقع. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Avec nous, ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. J'entends le chant des balles et le cri des sirènes. Ma mère est dans mes bras et mon père au cimetière. Et je voyage. Et je voyage. Et je voyage. Pas de nationalité. On est humain. Merci. Merci. Nous sortirons. Nous l'avons dit, nous sortirons. Nous l'avons dit, nous sortirons un peu de nous-mêmes. Nous sortirons d'ici peu. Notre Père, qui était en nous, est rentré chez sa mère, le Verbe. Nous avons dit, nous sortirons. Étraînez une foulée en l'honneur d'un sang qui a débordé de nous et inondé vos canons. Arrêtez 5 minutes ces avions en piqué. Interrompez 3 minutes encore le bombardement par terre et par mer, que sortent ceux qui sortent et entrent ceux qui entrent. Nous sortirons. Nous avons dit, nous sortirons. Laissez donc une petite place pour les derniers adieux. Que la paix soit sur nous. Que la paix soit sur nous. Nous rangerons nos membres dans les valises. Arrêtez donc 5 minutes ce bombardement, que les belles élégantes lavent leurs seins des baisers passés. Nous sortirons. Nous avons dit, nous sortirons un peu de nous-mêmes. Nous sortirons de nous-mêmes. Au bord de la mer, nous avons jeté le rivage de nos corps et nous nous sommes brisés comme une tempête de palmiers lorsque nous vous avons vaincus et remporté la victoire sur nous-mêmes. Ajoutez aux rues une ombre qui accorde la ville et son sens, qui invoque le Père et le Fils et l'Esprit, où que nous migrions et aussi loin que nous partions. Nous sortirons. Nous avons dit, nous sortirons. Entrez donc, cette nuit seulement, dans la nouvelle Jéricho. Vous n'y trouverez pas une fillette à qui voler la natte, ou un garçonnet à qui voler les papillons. Vous ne trouverez pas un mur sur lequel placarder vos ordres qui proscrivent le lilas de Chine et nous proscrivent. Vous ne trouverez pas un cadavre sur lequel graver les psaumes de votre périple dans les fables. Vous ne trouverez pas un balcon qui donne sur la Méditerranée en nous. Vous ne trouverez pas une rue pour y monter la garde. Et vous ne trouverez pas trace de vous. Et vous ne trouverez pas trace de nous. Nous sommes sortis peu avant la sortie. Ne faites pas de signe de victoire au-dessus des cadavres. Ici, nous sommes. Là-bas, nous sommes. Et nous ne sommes ni là-bas, ni là. Ici, nous sommes sous les éléments et sommes un sang tapis dans l'air que vous égorgez. Nous sortirons. Nous l'avons dit, nous sortirons. Bombardez notre ombre. Notre ombre. Menez-la captive à sa mère, la terre, ou suspendez-la au châtaignier. Vous êtes où nous ne sommes pas.
entrer dans votre illusion et labourer notre illusion. Nous sortirons, nous avons dit, nous sortirons du commencement de la mer. Dans un tué, 5 blessés et 5 minutes, après la chute des communautés, dans le vacarme de l'affrontement du fer et du clan. Nous sortirons de chaque maison qui nous a vu détruire un char sur nous-mêmes ou dans son voisinage. Nous sortirons de chaque mètre et de chaque journée, ainsi que les Bédouins sortent de nous. Nous sortirons, nous avons dit, nous sortirons un peu de nous-mêmes vers nous. Nous sortirons de nous-mêmes vers la parcelle de mer blanche, bleue. Nous étions là-bas et là. L'absence métallique signale notre présence. Beyrouth était là-bas et là. Et nous étions sur la parcelle de terre ferme, une horloge et une journée d'œillet. Adieu à ceux qui, peut-être de notre temps, viendront silencieux et de notre sang viendront debout pour que nous entrions. Nous sortirons, nous avons dit. Nous sortirons lorsque nous rentrerons. Hey.